Assalamualaikum. Bang, ini pada ngapain nih, Bang? Prepare. Lagi ini nih nyiapin buat bocah-bocah. Bocah-bocah ngapa maksudnya? Ya buat jajannya nanti. Oh. Kembang kembang kelapa ya? Kembang, iya, kembang kelapa. Oh. Kembang apa kolor? Mamat. Bang, apa wajib pakai masker, Bang? Hah? Saya lagi ini. Pokoknya ntar lihat dah. Emang perannya jadi apa sih? Ini hari jadi Rojali Codet. Enggak salah Bu Anissa punya ceteng kayak lu. Bang. Itu apa itu yang lagi dibuat itu? Itu duit, Bang. Duit? Iya. Maksudnya buat belanja apa gimana itu? Ini kembang kelapa ini, Bang, nih yang namanya kembang kelapa begitu. Kembangnya duit, kelapanya. Ah, udah sebelah mana nih, Bang? Ini kembang kelapa, Cang. Tuh. Ada duitnya itu buat inian bocah-bocah. Jadi di kembang ini mau sedekah buat bocah-bocah, jadi doain gitu maksudnya. Alhamdulillah hari ini bertemu lagi di daerah Pasar Jumat Jakarta Selatan, yaitu di gedung Kepolwan ya. Kepolwan Sekolah Polisi Wanita, tepatnya di gedung Widya Warapsari, dalam rangka pernikahan Bang Iskir Munawar dan Mpok Anissa. Kita main palang pintu nih kita di sini. Alhamdulillah, mudah-mudahan acara ini sukses dan berjalan lancar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Juragan, apa benar ini tempatnya juragan? Lah benar. Baik deh kalau gitu berarti juragan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpan sampan. Ketemu di Kaliangke, siapa di depan? Ah iya bang, tamu sama rombongan baru sampai. Mau ngapain pagi-pagi kemari bang? Dengar-dengar kata juragan muda aye, di sini ada kembang desanya bang. Kalau kagak salah, Po Anissa namanya bang. Betul itu bang? Bang, emang bener bang. Di sini Po Anissa emang kembang desanya bang. Bang, burung gelatik main di ayunan bang, pun sawah kesambar petir. Po Anissa cantik emang keturunan bang, makanya banyak cowok yang pada naksir. Betul nggak saudara? Oh. Tuh. Kalau burung gelatik main di ayunan mah burung bondol di mana sarangnya bang? Lah terus? Kan kata abang Po Anissa cantik emang udah keturunan. Lah iya bang. Yang mana orangnya bang? Ada bang, lagi diriasin. Yang mana sih? Tenang aja, lagi diriasin bang. Itu tuh yang main HP aja. Bukan. Oh, bukan. Itu Oh. cicingnya kali. Oh iya. Cicingnya. Iya. Ya udah, Bang. Po Anissa mah ada. Ada ya. Ya udah, kalau begitu ayah mau rombongan mau masuk nih, Bang nih. Entar dulu bang, jangan asal masuk nih, kampung ada aturannya bang. Eh bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan udah nyampe kemari, saya pengen tahu apa nih tujuannya. Makan sekuteng di pasar Jumat, Bang. Pulangnya kita mampir ke Keramat Jati. Jauh amat. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat. Maksud hati, antar Tuan Raja Mude mempersunting si Tuan Putri. Betul kagak saudara-saudara? Oh, jadi lantaran tua muda abang sama rombongan kemarin nih. Ya iya, ini Abang Iksir nih Tuan Raja Mude ayah, Bang. Itu pakai kacamata hitam gelap kali bang ya? Wah kagak, pokoknya udah ganteng bang, pokoknya dah dia mah. Gayanya luar biasa bang. Iya. Eh bang, kagak salah abang beli lemari tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah abang sama rombongan udah nyampe kemari. Tapi saya pengen tahu bang, apa syarat bawaannya? Kalau abang tahu dalamnya lautan, pasti abang tahu si terumbu karang. Pan abang tahu ayah datang banyak bawaan. Ada parcel, emas perhiasan, roti buaya juga kagak ketinggalan bang. Mana roti buaya bang? Ada roti buaya, Mana? angkat bang roti buaya. Gua pengen lihat. Ada roti buaya. Tuh, saya di belakang. Ayo mana bang, tuh? angkat bang. Wah, Mana wah. roti buaya? Angkat, angkat, angkat. Wah, lagi tuh di bawah no. Tuh. Oh. Udah kecampuran Berat roti buaya. Iya. Gede roti buayanya. Iya. Waduh. Untung kagak ngoyor ke kali tadi, lewat kali ya tuh. Kagak, itu mah udah dipegangin pokoknya gampang dah pokoknya. Iya. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang bang, kedipin mate cari menantu. Pasang kuping biar terang bang nih, adepin Po Anissa punya palang pintu. Oh, jadi abang mau main jago-jagoan ini, Bang? Bukan main jago-jagoan bang. Waduh. Eh bang, beli petai ke Ciawi, mancing ikan di pinggir kali. Kalau bukan kita bang, siapa lagi yang lestarin budaya Betawi? Tepuk tangannya mana nih? Beli pete ke Ciawi, Bang. Mampir Bang no ke Cikini, Bang. Ngapain? Kata abang kan mau melestarikan budaya Betawi. Lah iya. Nyong kita mulai aja di sini, Bang. Lah ayo. Mana centengnya abang? Nih, Jawabannya, Bang. Nih, centeng Po Anissa. Kasih tahu. Eh bang, centengnya Po Anissa bukan centeng sembarang centeng. 7 kali 7 lautan 7 samudra habis semua. Nyampe. Pada kelelep bang. Aduh. Nggak bisa berenang. Abang punya centeng, ayah juga punya centeng, Bang. Mana? Bang Rojali sama Maderi. Bang Rojali jangan nyender aja nggak apa Bang Rojali. Sini. Lah itu mau pakai masker aja. Ini lagi mau pakai masker aja ini. Udah kayak capung. Waduh, kayak capung. Capung. Ini centengnya juragan ayah ini. 3 tahun dia ini di Banten. Belajar ilmu. Bukan kekunci di musola. Buset. Marbot. Centeng, Ada centeng. aja. Oh, buruan. Ini apa pakai masker aja sih? Ada apa sih emang centeng? Buka, buka. Dulu lawan lo. Ya, Bang Isi dah. Mana? Eh buset. Itu Belum kering nih, belum kering. Itu tulang ikan nempel itu. Jahitan, Bang. Oh jahitan, mungkin tulang ikan nempel. Jadi gua dulu nih. Yang mana? Yang mana aja dah. Ini lu lawan. Ah, buset. Semuanya lawan. Baik, kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dengar di tempat ada jagoan ya bang? Jangan jago. Ada juga ada. Buset deh, serem amat tempat. Lah emang apa? Heran nih bang, siapa nama sini ada yang ngalahin? Terus? Apa perlu gue semua lo tuh? Menurut gue aja. Emang layar tancap di rumah. Terus Lawan. lawan lagi. Kamu Po Anissa malu kita, Po Anissa udah dibayar. Buset. Eh bang, anak kedongan main buru kutut. Betul rombongan nih bang. Gua nggak takut. Buset deh. Dia juga nyari lu. Dari macan. Ngau dong. Apa emangnya? Eh bang, piting coba cerang. Cerang pikul depan pintu. Gua banting bang. Undang. Wah, paling gitu begini. Oh, tengok. Undangan. Eh bang, jalan-jalan juga tengok bang, tengok genteng. Eh lu ngomong itu jago, ini udah gepeng. Buset deh, lu jangan menghina bang. Gua nggak menghina. Gua mau mainan. Eh, lu mau mainan gua. Lah emangnya? Gua izin dulu sama teman juragan gua. Iya, ngomong. Mesra amat. Eh bang, kalau abang tahu dalam merah pak, itu abang tahu kalau semana. Kalau abang mau lihat yang juara, nih bang, lihat aja buka sekitar mainan. Iwang. Gitu doang kayak orang belum sarapan. Belum. Itu baru sedikit itu, nggak usah banyak-banyak, tenang aja. Centeng aja mah, tenang aja udah aman. Lanjut. Lanjut. Gantian lu. Kita juga. Sama juga kok. Ini keturunan Kang Guru kan. Kakinya panjang nyangkut. Aduh, yang bener nih. Oh gitu. Lah keluarin. Entar keluarin. Ada gua di belakang. Lu mau bikin bang, nih bang. Boleh. Ini tuh mas, mana nih? Halo. Ternyata habis dipelukan. Lah emangnya? Lu nggak? Lu sudah bayar gua. Buset, itu demen banget pelukan ini dia. Aduh, semalam lu kagak dikelonin kali ya? Soalnya Salah buat temen gua ambak-ambakan doang di sini. Temen gua cuma nyari keringet doang bang. Kalau lo lihat di sini orangnya bang. Boleh. Palmerah banyak Cinanya bang. Pondok Pinang banyak orang Betawinya bang. Itu yang matanya merah siapa namanya bang? Gerak dikit, gue copotin tulang iganya bang. Apa lu kata matanya merah? Apa itu matanya? Ngawur gua dia. Dulu. Biar gua lawan. Kan kita harus di belakang. Oh iya, ada gua di belakang dulu dulu. Iya. Yang dari jam bunuh itu kuru. Iya, benar. Pulang. Ada gua di belakang. Singan. Lu mau abang gua di belakang? Yang mana gue lawan? Boleh. Aduh, tengek bener nih dia yang main kuru kan. Tadi lawan yang gede menang. Aduh, aduh. Bikin malu ponisaan. Belum ngopi. Oh belum ngopi? Kita harus disediain, tenang aja. Belum ngopi juga? Tapi lu kudu bener-bener lawan habis dia. Bang, Bang, ini lu kenalin nama gua, Bang. Gua lagi di bulan mulut tanggal atuh. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabuk gigi lu tinggal atuh. Oh, jadi lu yang namanya Mat Patu? Yang katanya jawara apa jawara? Kapan lu tahu itu? Kagak salah kok Anissa punya ketiganya lu. Hah? Hah? Patu, nih lu kenalin nama gua Rojali. Kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak cari. Kalau ada gua pantang buat lari. Oh, jadi lu yang namanya Rojali? Ya, mau apa? Rojali, mau bocah bajunya merah. Kalau begini gua mana? Bisa jadi. Kok ame-ame belalang kupu-kupu ceprok dah biar rame jagoannya kita aduh. Mental juga lu Pak ya. Ini ngeluarin ilmu apa tadi di tangan tadi? Topak geni tuh. Iya. Oh iya, peluntur. Iya itu. Tangan sampai hitam gitu. Juga lu Rojali. Habisin. Jangan pakai lama. Para benda, para emas. Di depan gua jamin panas, gua cacak kayak Bener lu mau kayak mau golok atuh? Roti buaya kembang kelapa di Betawi dibuat arak-arakan. Emang ilmu golok gua kagak seberapa. Urusan berkelahi, itu lu gua kerja berantakan. Hari kalau gua belum belah, pala lu gua belum pulang. Bukan kelapa kali lu ya. Yang belah aja. Waduh, golok lu hilang. Bukan ini golok gua ini. No. Ngopi dulu. Tuh kan, bener bener ngopi sini bener ya. Lumayan dapat kok. Aduh. Lumayan. Lu ambil lagi sayang itu golok 300.000. Itu ada nyawer. Itu dia. Bukan dari tadi lagi. Aduh. Aduh. Ini saya ambil Nyawer aja. telat ini. Ntar gua ambil lagi. Ini golok spesial bang. Ini dia kalau kita panggil, kita pencet remote dia bisa balik lagi. Iya. Coba. Coba gua pengen lihat. Lagi. Titit. Oh, bukan sih. Ada bocah. Bisa begitu jadi golok. Bang, Juga balikin ini. golok gua, Bang. Kirain motor doang listrik. Bisa dicas kali. Nah, tuh, balik lagi. Peci gua meja benerin. Ada aja centeng lagunya ya. Kan sih banyak wanita. Iya, elah centengnya banyak banget kayaknya nak. Set. Itu golok sama lu lagi ya? Lah, kok gua emang. Ambil lagi, Rojali. Udah. Usah. Aduh. Jali. Gua lagi nganggur, hebatnya. Gua lagi main golok. Kalau mana mau dihantam aja anaknya masih kecil-kecil. Lah itu dia diampar kok. Buset. Ini kawasan gua. Buset. Aduh. Lu mau apa nih? Lu ke rumah nih? Gimana bang? Kagak lu gua enggak kasih ongkos lu pulang. Bikin malu Anissa aja. Bagaimana bang? Rasa-rasanya centeng abang udah pada jatuh semua itu. Buset. Bungsu dong. Nah itu tadi pada itu blosor semua. Ih, itu cuma belum ngopi bang. Waduh, apa ada syarat lagi bang? Gimana, Bang. Buah cermek jangan diasinin, makan nasi di kandang kuda bang. Syarat pertama udah abang penuhin, tapi masih ada syarat kedua. Tumbuk ketan jadinya uli bang. Ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak muda pada belajar mengaji. Kalau cuma lagu sike, nih dilantunin bang. Coba bang, gue pengen dengar lagu sike. Salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil, ya lil, ya lil. Assalamualaikum ya ahlal baitil kiram. إلى جميع لحرمة آباء الرؤوف فنقبلوا وإقبلوا بمدخل السرور جميعا رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bagaimana bang? Apa ada syarat lagi bang? Cukup dah bang, rombongan Bang Isir emang kagak ada duanya bang. Soal berantem jagoannya bang, baca sih kayak udah dilantinin. Ayo cuma bisa bilang bang pun mangga bukan sembarang bangga bang, buahnya atuh tolong pentingin. Ayo bangga bukan sembarang bangga bang, calon mantu yang begini yang jadi pada. Alhamdulillah. Bang itu bang kelapa mau diapain bang? Oh ini dari juragan muda aja nih bang, Bang Iksir bang. Mau ditaruh bawah nih buat bocah-bocah. Oh begitu? Iya, buat makan bocah-bocah. Iya, taruh dah bang. Jadi mohon doanya dari bocah-bocah supaya Bang Iksir pernikahan Bang Iksir jadi sama orang. Iya. Ayo. Siapa aja berebut boleh dah. Boleh dah, ayo. Yang bapak-bapak itu boleh, ibu-ibu, ayo, boleh. Ayo. Ayo. Loh, ini. Ini bang, nama, sini. Tuh, ambil. Ayo, ambil. Ya, terus. Iya. Oke. Ya, ahlan wa sahlan didukung buat abang sama rombongan. Musik. Al-badru alaina min taniyatil wada wajaba syukru alaina Sebagai wujud ucapan selamat datang, ibunda dari Mbak Anissa akan mengalunkan bunga melati kepada Mas Isir sebagai calon pengantin pria. Kami persilakan kepada ibunda Mbak Anissa untuk mengalunkan bunga melati kepada Mas Isir, pertanda disambutnya Mas Isir di keluarga besar Bapak Arifin. Ya, pertanda bahwa Mas Iksir insya Allah diterima di keluarga besar Bapak Arifin untuk sesaat lagi menuju ke pelaminan. Dan kami persilahkan Ibunda Mbak Anissa dan Ayahanda Mbak Anissa menggandeng Mas Iksir, diikuti oleh seluruh keluarga besar menuju ke pelaminan. Marhaban ya marhaban ya nur al-ain, marhaban ya al-Husaini, marhaban marhaban, marhaban ya marhaban.